Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kunt ɣer tewriqt-agi beddemma, anda ad nuɣal ɣef temsalt ubaraj n Taksabt i d-yeswehmen aṭas n wid i d-iwalan la vidéo-nneɣ, ayɣer ur yeččur ara, mbeɛd imi d-yeɣli ugeffur ɣef teɣzi n 3 yyam, kter n 3 yyam, yernu yeɣli-d ugeffur mačči d kra, u diɣen yeffeɣ-d wawal, aṭas ibaraǧen n tmurt n Lezzayer i yeččuren, meɛna win n Taksabt ur yeččur ara. Akken teẓram, newwi-awen-id kra n ttṣawer, akka am tigi d-tettwalim dakini, abaraj nwala-t, imahat yerna kra, axaṭer iban-d surtout lǧiha-yakini, anda d-ṣubben kra iɣeẓran i d-iṣubben ɣur-s, iban-d yerna kra, mais drus par rapport ar wayen akk i yezmer ad yejmeɛ n waman, iban-d drus. Donc, aṭas n wid i d-iwehmen, nnan-ak amek akka ur yeččur ara, yernu ffɣent-d les images di tmura imxalafen, dagi i tmurt n Lezzayer, anda ibaraǧen qrib ad neflen, la wid ineflen. Donc, ɣef wayakini, nenna-yas ad d-nawi akkagi, tura akkagi, ad d-nefk kra n les raisons i d-fkan ladɣa wid yetebɛen leqdic-nneɣ. Ad nwali kan ttṣawṛ akini, akka d-tettwalim, yettbin-d dakini am wakken d akal i d-yeddan, yewwi-d aman i d-iṣubben ar ubaraj, wwin-d am wakken i d lewsex, donc ṣubben-t-id yid-sen, akka d-tettwalim dakini, neṭṭef-it-id dans une autre position diɣenni, voilà, akka am ayaki d-tettwalim akkagi, aṭas leḥwayeǧ i d-wwin waman ar ubaraj akini, am akkenni ttbin-d imahat d aya i iblukin, muqlet daki tiqendert akini diɣen, ttbin-d lɛalama ar wanda yewweḍ asmi yeččur, mais tineggura-yakini, donc, acḥal ayaki tura, neqsen waman deg ubaraj n Taksabt. Ɣef wayakini nenna-yas i tikkelt nniḍen ad nexdem le débat yid-wen, surtout s ttawil les commentaires, ad d-tinim ayɣer. Tura llan wid i d-yefkan des explications acceptables, i d-yennan belli mačči 3 yyam ara yeččar ubaraj akini, abaraj akini d meqqer, meqqer, yesɛa acḥal, 180 hectomètres cubes i yettawi, u 175 hectomètres cubes utiles, c'est-à-dire d aman. Wama ayen akk i t-izemren ad d-ikcem nniḍen, ḥesben-as waḥed n 5 les hectomètres cubes, ɛla ḥsab akka t-id-nwala di le site l'Agence nationale des barrages i t-id-ixedmen yiwen le site i tesɛa. Donc, amek, acu, ayɣer ur yeččur ara, meqqer, tamezwarut meqqer, tagi d tamezwarut deg-sent merra. Tis snat, ayen d-ittṣubbun ɣer ubaraj n Taksabt, mačči adfel akkit n Ǧerǧer yettṣubbu-d ɣer ubaraj donc n Taksabt yellan di Irǧen. Donc, ttṣubbun-d waman surtout i d-ittruḥun deg Iwaḍiyen, akk diɣenni d wasif, akk une partie i d-ittruḥun deg At Yenni, d imekwan nniḍen n leɛli, timura neɣ tudrin ɛlayen dakini di lwilaya n Tizi Wezzu. Ɣef wayakini, donc, drus i d-ikeččmen, mi ara txeẓreḍ, c'est vrai, les quantités, mi ara twaliḍ Si Beɛɛu yeɣreq, Si Beɛɛu yeččur d aman. Mais winna ttruḥun-d anda nniḍen, donc ruḥ akkin tama n Yilluyen, ruḥ ar tama n Buzgan, At Yeǧǧar, donc tamiwin yemxalafen nniḍen, même une partie Iɛeẓẓugen, ttruḥun-d waman, donc di Si Baɛu, yenfel asif n Si Baɛu neɣ Bubhir diɣenni, kul yiwen amek i tsemmi la partie-ines. Donc aṭas n waman i yettruḥun, ttruḥun ar lebḥer, yeɛni ulac, malheureusement, ur yelli ara un barrage, par exemple, ara d-iḥebsen aman akini, tama n Friḥa, par exemple. Donc, aman akini ttruḥun, amer d lebɣi, bien sûr, ad ilin, ad ruḥen ar ubarrage n Taksalt, mais amek ara ten-awin? Iseggasen-agi ineggura, snulfan-d apompi di lbarrage, deg waman n wasif n Si Baɛu, ttpumpin aman ar ubarrage n Taksalt. Malheureusement, akken xwan waman, ula d les installations-nni i s ttpumpin ar ubarrage akini n Taksalt, ɛla ḥsab isallen i nesla, ur neẓri ara, ur ten-id-nkunfirma ara, nnan-ak ḥebsen, ay xaṭer aman i d-iṣubben i Si Baɛu tucin les installations-nni. C'est à confirmer, c'est au conditionnel, ad wen-tt-id-fkeɣ takini. Tis snat, acḥal ayakini ur yewwit ara ugeffur, donc imi yewwet ugeffur, tella la nappe phréatique anda ttṣubbun waman, ttṣubbun diɣen, axaṭer ad d-afen asif yeqqur acḥal aya, par exemple, deg Iwaḍiyen, ṣubb-d alamma d Taxuxt, donc asif yeqqur. Donc déjà bac ad tesbezgeḍ, ad tḍeggɛeḍ kra n waman. Tis snat, les nappes phréatiques ttawint lḥeqq-nsent diɣenni. Ɣef wayakini, ur yettruḥ ara kullec ar ubarrage. Iḥebbes. Donc aṭas n ssebbat i f i d-hedren wid i ɣ-d-itebɛen, i d-iwalan akkagi leqdic-akini, le reportage i d-newwi deg umkan. Llant tid yesɛan une explication, llan wid i d-yeqqaren diɣenni bac ad yeččar ubarrage akka am wakini, ilaq au moins cehrayen, 3 chur ugeffur. Mais mi ara xeẓreɣ 3 chur ugeffur, impossible ad d-ilin. Donc ad d-ilin ɣef useggas, ɛamayen, 3 snin. Tagi c'est une explication diɣenni. Donc voilà d acu ara d-nini. Llan wiyaḍ d-ifkan les explications sseḍsayent, bien sûr. Am wid i k-yennan, imahat s uqerṣin i yeqres, imahat yefla quelque part ubarrage akini. Tikini, bien sûr, c'est pour s'amuser, pour bac ad aɣ-d-sseḍsen u xlaṣ, ad s-nini tanemmirt-nwen pour cet humour, mais ḥaǧa n waman, aman d laman, ur sseḍsayet ara aṭas. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Mazal kemmlet, fkut-d des explications amek i tent-twalam kunwi. Ma yella ḥedd le spécialiste, ma yezmer ad aɣ-id-yessiwel ar 07 72 13 88 88, un universitaire neɣ izemren ad aɣ-id-yefk une explication plausible, akken qqaren, ɣef lḥala-yakini i d-yellan ussan-akini deg barrage n Taksalt. En attendant, bien sûr, nekkini xedmeɣ, beḥteɣ-d akka cwiya bac ad ẓreɣ d acu ibaraǧen i tesɛa tmurt-nneɣ, ufiɣ mačči d kra. Lḥemdullah, tamiwin yemxalafen n tmurt n Lezzayer sɛant ibaraǧen. Bon, llan ibaraǧen yettwassnen, meqqrit, ama di le centre du pays, neɣ di l'est, neɣ di l'ouest. Llan wid ur ttwassnen ara, imahat la quantité-nsen ur meqqret ara aṭas, mais c'est des barrages. Wehmeɣ nekkini mi xedmeɣ la recherche-akini, ufiɣ-d vraiment les barrages-akini uqmen mliḥ, qwan, qwan. Donc ma tebɣam ad awen-id-fkeɣ kan akka kra deg-sen, Ad wen-id-fkeɣ ismawen-nsen bac ad teẓrem amek i d les barrages i tesɛa tmurt-nneɣ, mačči d kra. Waliwet-d d acu ibaraǧen i yellan. Voilà, ha-t-an dakini, wakini, les barrages du centre du pays, 19 ibaraǧen i tesɛa tmurt-nneɣ di le centre du pays. Surfet-iyi ad d-qeɛdeɣ l'image akini bac ad d-tbin mliḥ, ad d-tbin mliḥ, voilà. Akka, bac ad d-teɣrem mliḥ l'image. Donc voilà, les barrages du centre du pays, Kef Dir, Bourhoumi, Ladrat, Merad, Boukourdan, Keddara, wiki yettwassnen, Bni Ɛemran yettwassen, Ḥamiz yettwassen, Lekḥel, Taksabt yettwassen, bien sûr, Tilesdit, Mahwan, Ticihaf n Bgayet, Kudyat Aserdun, Bni Sliman, Derɛeddis, Dwira akked Iɣil Amda. Wikini di le centre, 19 ibaraǧen, 19 ibaraǧen. Tura ad nwali wiyaḍ nniḍen, wikini les barrages n tama n le Chélif. Merǧa Sidi Ɛabed, Gargar, 17 ibaraǧen. Donc, Merǧa Sidi Ɛabed, Gargar, Sidi Mḥemmed Ben Ɛawda, Bexedda, Damuni, Colonel Bouguerra, Sidi Yeɛqub, Wad Fuḍa, Derder, Hariza, Ɣrib, Bugzul, Wad Melluk, Kudyat Rusfa, Sidi Mḥemmed Ben Ṭayba, Prise Chélif akked Kerrada. Wikini, donc, 17 les barrages du Chélif, akka i sen-semman, akken i ten-xedmen di la classification i texdem, amek i s-qqaren, l'Agence nationale des barrages. Les barrages tama lɣerb, l'ouest, 14 ibaraǧen. Bni Behdel, Mefruc, Sidi Ɛebdelli, Ḥemmam Buɣrara, Sarnu, Curfa 2, Wizert, Buḥanifiya, Fergug, Ǧurf Turba, Sekkak, Kramis, Brizina, Taḥt akked Seklafa. Wikini, donc, 14 tama taɣerbit. Nwala belli tama tacerqit n tmurt-nneɣ i yesɛan aṭas ibaraǧen, akka tettwalim dagi 30 ibaraǧen: Tabelluẓt, Kṣub, Ɛin Zada, Ḥemmam Gruz, Ɛin Dalya, Zerdezzas, Genitra, Ḥemmam Debbaɣ, Cafya, Fum Lgis, Babar, Fum Lɣerza, Meksa, Fontaine des Gazelles, Zit Lɛemba, Benzid, Bnizid, Lɛegram, Kudyat Medwar, Bni Harun, Wad Ccerf, Wad Ɛetmanya, Kisir, Taɣarist, Busyaba, Subella, Urekkis, Safsaf, Safsaf, Rragan, Bugus, Ulǧat, Malleg. Voilà, donc, ibaraǧen i yellan, surfet-iyi, i yellan di tamiwin akini, tacerqit, 30 ibaraǧen, c'est important. Donc, xedmut leḥsab acḥal i yellan akkit, 19, 17, plus 14, plus 30, c'est beaucoup. Aṭas les barrages i tebna tmurt-nneɣ. D lɛali, ncallah ad rnun wiyiḍ, bien sûr, aṭas imekwan anda llan les projets bennun-ten, mazal sɛan kra n leɛḍil, meɛna ncallah ad faken widak-nni, ad faken, ad jemɛen lḥeqq-nsen n waman, d lɛali-ten i tfellaḥt, i tissit, voilà. Donc, voilà le point, xedmeɣ-awen-t-id, muqlet tura kunwi, ma tebɣam ad txedmem les commentaires, ɣef wacu, ayen akka ur yeččur ara ubaraj n Taksabt, nekkni nefka-d quelques explications, ad tt-nfak s les images akini, lbaraj n Taksebt i d-newwi iḍelli. Tanemmirt-nwen, ar tufat.